Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji dan syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita kirimkan ke pangkuan ala Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami muliakan guru kami Syekh Dr. Ismail Kasim beserta rombongan dari Malaysia dari Johor. Kemudian Ustaz kami Tuku Haji Zulfan. Kemudian Ketua Pemuda para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak yang telah berhadir di asrama Anak Yatim Negeri Johor di Aceh. Pada kesempatan ini kita akan melaksanakan sesuai dengan kegiatan, yaitu dalam rangka Aceh berzikir dan bersalawat mengenangkan korban tsunami 26 Desember 2004 yang lalu. Zikir ini akan disampaikan dan dibawakan oleh Syekh Dr. Ismail Kasim. Kepada Syekh kita persilakan dengan segala hormat. الفاتحة. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته ومحبه وعاشقه وخلفائه والتابعين إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا ومختارنا وسيدنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Sebelum kita memulakan majlis ilmu, saya ingin menjemput jemaah dari Malaysia ke hadapan untuk mempersembahkan beberapa lagu nasyid menghormati Nabi mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi junjungan besar yang dikasihi oleh Allah, yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita dapat nur daripada maulid dan kasidah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, demi cintamu ya Allah kepada Muhammad nabimu. Ampunilah dosaku, hidupkan harapanku ya Rasulullah. Assalamun alaika ya Rafi'il asyani wa daraji. Siapa yang cinta pada nabinya pasti siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam
kepadamu Muhammadku, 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 dengarlah selawatku. Aku rindu kepadamu Muhammadku, kau ajarkan hidup ini untuk saling mengasihi. Ku amalkan sejak dini, tanamkan dalam hati Rasulullah. Salamun alaihi ya Rafi' asyani wa karaji. Engkaulah Nabi pembawa cinta, kau bimbing kami menuju syurga. Muhammadku, Muhammadku, dengarlah selawatku. Aku rindu kepadamu Muhammadku, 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 dengarlah selawatku. Aku rindu kepadamu Muhammadku, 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 dengarlah selawatku. Aku cinta kepadamu Muhammadku, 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 dengarlah selawatku. Aku kasih kepadamu Muhammadku, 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 dengarlah selawatku. Aku rindu kepadamu Muhammadku. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi talama ashkura rami ya nural wujud wa unadi ya tihani ya madinah juba. Betapa bahagianya bertemu Nabi, bahagia di dunia ini tiada berarti. Munyati aksama rami Allah bisyuhud wa ya zakil wujud ya sirajal anbiya'i ya alil janah ya imam al-atiyai inna qalbi betapa bahagianya bertemu Nabi, bahagia
bahagia di dunia ini tiada berlama ashkura kami ya nural wujud wa unadiyati hami ya madinal jud Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi syukriya syukran. Dah, tak nak buat. Tak nak slow. Buat satu tak nak buat apa. Okay, one. Bismillah. Bismillah. الحمد لله رب العالمين الحمد لله في الأول الحمد لله في الآخر الحمد لله في الظاهر الحمد لله في الباطن كلمة لا إله إلا الله كلمة الله كلمة لا إله إلا الله كلمة صفات الله كلمة لا إله إلا الله كلمة عرش رب العالمين كلمة لا إله إلا الله كلمة صفات الله كلمة لا إله إلا الله كلمة أول كلمة لا إله إلا الله كلمة آخر كلمة لا إله إلا الله كلمة سكرات الموت كلمة لا إله إلا الله كلمة نجاة سكرات الموت كلمة لا إله إلا الله كلمة نجاة العذاب الكبر كلمة لا إله إلا الله كلمة penyelamat azabil mahsyar كلمة لا إله إلا الله كلمة penyelamat azab api neraka كلمة لا إله إلا الله كلمة أنبياء المرسلين كلمة لا إله إلا الله كلمة صديقين كلمة لا إله إلا الله كلمة أولياء الله كلمة لا إله إلا الله كلمة صديقين كلمة لا إله إلا الله كلمة شهادة كلمة لا إله إلا الله كلمة شهداء كلمة لا إله إلا الله كلمة صالحين كلمة لا إله إلا الله كلمة صلاة الخشوع كلمة لا إله إلا الله كلمة أفضل الذكر كلمة لا إله إلا الله كلمة تطمئن القلوب كلمة لا إله إلا الله كلمة ذكر على الدوام كلمة لا إله إلا الله كلمة عظيم كلمة لا إله إلا الله كلمة رب الجلال كلمة لا إله إلا الله كلمة مغفرة كلمة لا إله إلا الله كلمة توحيد سبحان الله. Saya amat berbesar hati dan bersyukur kehadrat Allah yang mengutus kami datang ke Banda Aceh. Dan ini adalah perintah Allah juga. Wasirru, lalulah kamu, pergilah kamu ke negara-negara di mana Allah telah menunjukkan ayat-ayat rahmahnya, ayat-ayat makfirahnya, ayat-ayat rahmatnya, ayat-ayat tanda kebesaran Allah, ayat-ayat rahmat. Subhanallah. Ayat-ayat penyelamat daripada kezaliman, ayat-ayat membawa kerahmatan, ayat-ayat menyedarkan kebesaran Allah, perintah Allah. Jadi kita ada di sini atas tanggungjawab kewajipan yang Allah telah seruh tuntut kita pergi. Dan dalam masa kita datang berziarah, menyampaikan kalimah agung, kalimah Allah, ilmunya yang agung, ilmunya yang tertinggi di alam ini adalah kalimah la ilaha illallah, ilmunya. Quran nombor 3, kalimah ilmu Allah la ilaha illallah nombor 1, kalimah risalah Muhammadur Rasulullah ilmu kedua, ketiga Quran. Kalau tidak ada Muhammadur Rasulullah, tidak ada Quran.
Dan Nabi datang untuk menyampaikan kalimah la ilaha illallah. 124,000 Nabi. Tidak semua Nabi membawa kitab. Hanya membawa kitab syariah hanya 4. Injil, Taurat, Zabur dan Al-Quran. Mana perginya 124,000 Nabi yang tidak membawa kitab. Subhanallah. Alhamdulillah kita berada di sini atas satu tanggungjawab yang besar untuk menyampaikan kalimah la ilaha illallah yang tidak disampaikan di madrasah, yang tidak diajar di sekolah, yang tidak diajar di institusi pengajian tinggi, baik di college, baik di universiti, baik di mana pun tidak diajar. Dan jika kita tidak belajar ilmu la ilaha illallah, mati kita matinya kufur. Allahu Akbar. Kita pun dibangkit dalam kufur, tapi di akhirat kita digolongkan bersama orang kafirin. Allahu Akbar. Tak percaya tolong naik tingkat atas dalam bilik surau sebelah kanan. 50,000 tahun di padang mahsyar ada 2 saja golongan. Tolong naik atas, lihat. Wahai saudara dan saudariku daripada Malaysia, tolong naik atas. Sebelum ni kita hanya cerita adanya 50,000 tahun dan 2 golongan. Wahai budiman dari Malaysia, tolong naik atas, lihat kemudian 2 saja golongan. Orang mukmin, orang kafir, tidak ada orang muslim. Di akhirat tidak ada barisan orang muslim. Jadi mana orang muslim? Subhanallah. Imam Ghazali rahmatullahi alaihi berkata dalam kitab-kitabnya, orang-orang muslim akan digolongkan bersama orang kafirin. Kenapa? Hanya kerana mereka tidak mempelajari kalimah la ilaha illallah yang diwajibkan dalam Al-Quran oleh Allah dalam surah Muhammad ayat 19. Wahai sekalian umat Islam, muslimin dan muslimat, fa'lam annahu la ilaha illallah. Belajarlah kamu la ilaha illallah. Belajarlah kamu la ilaha illallah. Allah mengulang, berulang. Allah mengingatkan, belajarlah. Jika tidak, kata Imam Ghazali, di dunia ini jika kamu mati, kamu Islam, kamu patut dikuburkan di kuburan orang Islam. Tetapi di akhirat nanti kamu akan digolongkan bersama orang kafirin. Sebab 2 saja golongan, mukmin dan kafirin, tidak ada muslimin. Tolong lihat. Alhamdulillah. Jadi kita datang dari Malaysia ke Aceh ni supaya kita ada masa bersama-sama dengan Puan Aziza yang telah bertungkus lumus untuk menjayakan program ni, dan juga yang saya muliakan dan saya kasihi Dr. Khadijah yang telah mengatur organize program ni dari awal insya-Allah hingga ke hari Sabtu. Semoga Allah memberkati dan memberi rahmat dari semua kita yang telah dapat meningkatkan iman kita, zikir kita, wirid kita selama tempoh 4-5 hari kita duduk di Aceh ni. Inilah baiknya orang yang organize ni. Dia dapat pahala dari semua orang yang menghadiri majlis ini. Bukan sahaja itu, Allah tidak kurangkan sedikit pun daripada kita, tapi akan melipat gandakan kepada dia sehingga yaumul qiyamah. Allahu Akbar. Begitu pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak kedekut, Allah tidak bakhil. Iman kalau meningkat daripada Aceh sehingga kita balik Kuala Lumpur, iman itu cahayanya nurun ala nur, yahdillahu man yasha'u, yahdillahu man yasha'u ila nurihi. Allah akan menambah nur itu demi darjat, demi makam sehingga yaumul qiyamah. Walaupun dikubur, nurnya akan bertambah sehingga ke yaumul qiyamah. Itu sebab Allah kata, az-zakirin Allahu katsiran waz-zakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Subhanallah.
Sekarang kita pergi masa Allah Subhanahu wa taala mencipta Nabi Adam alaihissalam. Dengar ya, saya hanya ambil masa 40 minit saja. Dan dengar, perhatikan betapa ilmu yang agung ditinggal oleh umat Islam, tidak mau dipelajari, tidak mau peduli, tidak mau ambil perhatian, tidak mau mencintai ilmu ini. Apabila kita zikir kuat, bermakna kita mencintai kalimah la ilaha illallah. Apabila kita seronok dengan sebuah parti politik, kita mati sehingga meletup kerongkong kita. Hidup, hidup, hidup. Benda yang tak hidup, benda yang nak mati dihidupkan. Allahu Akbar. Allah yang maha hidup tidak dihidupkan di dalam kalbunya apabila orang berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah dengan suara yang kuat. Ini menunjukkan cintanya, kasihnya kepada la ilaha illallah. Jangan ikut orang yang Wahabi yang mengatakan zikir-zikir tidak boleh kuat. Subhanallah, siapa kata? Para malaikat dari langit pertama ke 7 dan hingga di arasy terdengar suara merdu mereka, nyaring mereka mencintai tasbih, mencintai tahmid, mencintai tahlil, mencintai ta'zim, memuji Allah dengan suara-suara yang begitu merdu. Subhanallah, wajib. Kalau ada orang yang tidak kuat suaranya, makna mereka tidak cinta kepada zikrullah, kepada la ilaha illallah. Politik, semua dia bersuara begitu tegas, begitu mantap, begitu kuat. Kenapa dengan zikrullah? Ini menunjukkan dia tidak ada cinta dan kasih kepada kalimah Allah, kalimah la ilaha illallah. Apabila akal ini diisi dengan ilmu dunia, dengan duit, dengan mata wang, dengan emas, akal ini berzikir 24 jam walaupun dalam tidur. Tapi ada satu ilmu, kalau kamu isi di dalam hati kamu, ilmunya akan membawa hati kamu berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan hati itu akan menghidupkan zikir nafas kamu. Allahu Allah, Allahu Allah, bernafas sehingga yaumul qiyamah. Sebab nafas tidak boleh mati. Badan mati, lidah mati, mulut mati, suara mati. Nafas tidak boleh mati. Selama-lamanya dia akan berzikir di sisi Allah. Allah bangga dengan nafas yang berzikir Allahu Allah. Ini tak boleh dimasukkan sesuka hati kita. Dia akan hidup apabila ditalkinkan oleh Allah, kemudian dihidupkan oleh para malaikat. Roh-roh wali datang menghidupkan zikir nafas Allahu Allah. Subhanallah. Jadi Allah cipta Nabi Adam alaihissalam. Apabila Allah cipta Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam menangis. Mana ayah aku? Mana ibu aku? Allah Subhanahu wa ta'ala berkata, wahai Adam, awak tiada ibu, awak tiada ayah. Akulah yang akan memberi kasih sayang seorang ibu dan ayah kepadamu. Dia menangis, aku ingin melihatmu ya Allah. Nabi Adam menangis, ya Allah, aku ingin melihatmu ya Allah. Tak dapat jumpa. Apabila dia buka mata, dia nampak di arasy ditulis kalimah la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Apabila dia nampak, ya Allah, dia nampaklah hadis sahih Bukhari, Tirmizi, Abu Sunan Ad-Daud. Dia nampak hanya kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia menangis lagi, ya Allah, kenapa tidak boleh aku melihatmu? Seorang bayi lahir, dia menangis, ingin kasih sayang ibu. Beberapa lama kemudian ingin melihat ibu dan ayah, inginkan kasih sayang ayah dan ibu. Mana ya Allah, aku ingin melihatmu ya Allah. Nabi Adam menangis.
menangis dan menangis dan menangis, sehingga Allah kata, kamu tidak akan dapat melihat aku ya Adam, wahai makhluk yang pertama aku cipta, kamu tidak akan dapat melihat aku. Kenapa ya Allah? Kerana kamu belum lagi belajar ilmu la ilaha illallah. Kalau kamu tidak belajar ilmu ini, fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, belajarlah kamu ilmu ini, belajarlah kamu ilmu ini. Allah mengarahkan Nabi Adam, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ayat ini ada di dalam surah Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau kamu dapat belajar ilmu ini, baru kamu akan dapat melihat aku. Subhanallah. Nabi Adam senyap. Dia tidak rasa tenang. Dia minta lagi kepada Allah, aku ingin melihat kepadamu ya Allah. Masih Allah tidak mau bagi dia melihat Allah. Kalau kita buat mi goreng, kita lihat mi goreng tu pun tahu kita. Kalau kita buat robot kereta, saling sama mengenal. Siapa buat kereta ni? Ini Mercedes-Benz, BMW. Siapa pencipta dia? Mercedes-Benz. Siapa cipta Proton? Ini orangnya. Dia tahu, sama-sama kenal. Bayi yang lahir mencari ibu dan ayah. Nabi Adam mencari Allah. Allah tidak mau tunjuk diri dia, mentajallikan dirinya kepada Nabi Adam. Nabi Adam menangis, tak cukup. Allah tidak akan bagi ilmu ini selagi engkau tidak mencari. Itu sebab orang Islam tidak dapat ilmu ini. Mereka tidak mencari Allah. Aku inginkan ilmumu ya Allah. Masa ni kita niatlah. Niat dalam hati, Allah, aku ingin cari ilmu ini sehingga aku mati. Kalau kita tak niat, syaitan datang buat niat dalam diri kita. Kata tak payah. Cukup solat, cukup. Buat puasa, buat haji. Solat saja macam syaitan, you boleh selamat. Syaitan tidak selamat. 700,000 tahun beribadah, tak selamat. Dia berpuasa, tak selamat. Dia menjadi kafir. Mengapa kita tidak berfikir? Dia ibadat, dia puasa, dia pergi haji, Baitul Ma'mur. Di Arash ada Baitul Ma'mur, tempat orang haji. Kaabah serupa macam ni. Allahu Akbar. Nabi Adam tanya lagi, ya Allah, sekarang aku ingin mempelajari ilmumu ya Allah. Aku ingin sangat mempelajari ilmumu. Allah berfirman, wa 'allama Adama asma'a kullaha. Kini aku telah mengajar Adam segala nama-namaku, segala nama-nama di dalam alamin. Nama yang mulia, tertinggi sekali, yang wajib kita belajar. Kalau kita tahu jawab. Wa 'allama Adama asma'a kullaha. Allah mengajar Adam segala nama-nama di dalam alamin. Apakah nama yang tertinggi? Apakah nama yang terendah? Terendah syaitan. Itu saya dah bagi tahu. Yang tertinggi, tolong jawab. Bukan orang Malaysia. Manakah nama yang tertinggi? Hah? Masya Allah, good try. Betul, Bapak kata betul, jawapan betul, Allah. Tapi kita tidak akan dapat memahami Allah selagi kita tidak kenal ilah, la ilaha illallah. Tak cukup, kita mesti kenal Rabb, Allahu Rabbi. Baru kita dapat kenal Allah. Kita mesti kenal ilah. Apa dia ilah? Ilmunya lautan ilmu. Allah kata, ya Adam, kalau engkau tidak kenal ilah, lautan ilmu daripada ilmu ilah ini, daripada ilmu Rabbul Alamin, Rabb, 7 lautan ilmu.
Kalau dijadikan tinta, pokok-pokok dijadikan pena, akan habis segala lautan dan tinta dan pena, tetapi tidak akan habis kalimah Allah, kalimah Rabb. Jadi apa kaitan ilah? Kalau kita dah kenal ilah, kita tahu siapa yang menjalankan darah di dalam badan kita, siapa yang berfungsikan segala metabolic activities dalam badan kita. Ini urusan siapa, ilah ke Rabb ke, kita tidak tahu. Jadi kita tidak kenal ilah, tidak kenal Rabb. Saya nak tanya, siapa yang menghadamkan makanan, ilah ke Rabb? Razik, okey, Allah yang memberi rezeki. Tapi siapa? Ilah ke Rabb? Ilah ke Rabb? Jadi dalam kubur, man Rabbuka, siapa Rabbmu, bukan siapa Rabbul Alamin. Tak dapat jawab. Sebab dia tidak kenal ilah di sini, dia tidak kenal Rabb di sini. Dia tidak tahu siapa yang membuka mata, siapa yang kontrol air di dalam mata dia. Kalau lebih tak boleh buka mata, kalau kurang melekat dengan biji mata. Allah siapa ni, ilah ke Rabb? Jadi Nabi Adam tanya, ya Allah, ajarlah aku ya Allah. Allah ajar ilah. Makan berpuluh-puluh tahun. Syurga punya time ribuan tahun di dunia ini. 1 tahun di sisi Allah, 1000 tahun di dunia. Habis Allah ajar dan ajar Nabi Adam ilah, Rabb, sehingga Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudus, segala nama-nama diajar hingga Sabur yang paling last. Nah, kamu kenal ni, baru kamu dapat kenal Allah. Kamu kena kenal ilmunya ilah, hikmahnya ilah, ilmunya Razak, hikmahnya Razak, hakikatnya Razak, rahsianya Razak. Baru kamu dapat kenal Allah. Kita ada masa nak belajar ilmunya bisnes, rahsianya bisnes, hikmahnya bisnes, hakikatnya bisnes, rahsianya bisnes. Macam mana nak dapat bisnes ini? Nak bagi under table ke, above the table, side table, left table, semua kita cari. Mana rahsia? Nak dapat bisnes, nak dapat projek dari menteri, dari Perdana Menteri, dari raja, kita cari semua ilmu kita cari, hikmah kita cari, hakikat kita cari, asrar kita cari. Tapi untuk Allah kita tidak peduli. Allahu Akbar. Dan Allah memberi amaran kepada Nabi Adam, wahai Adam, jika Bani Adam, anak-anak cucu kamu, tidak mempelajari ilmu la ilaha illallah, aku beri amaran yang tegas. Aku akan golongkan mereka bersama orang kafir. Orang Muslim hanya mengucap tapi tidak mempelajari kalimah la ilaha illallah. Allahu Akbar. Jadi wajib di madrasah ini, Puan Azizah, dengan sesiapa yang menganjur, ingatkan anak-anak, cari. Walaupun kami tidak mengajar ilmu ini di sini, kamu kena cari. Kamu kena berniat untuk mencari ilmu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nabi Adam tanya kepada Allah, ya Allah, apa akan jadi jika anak-anak cucu aku tidak belajar ilmu ini? Mereka akan mati dalam kufur, mereka mati dalam Islam. Sesiapa yang mengucap la ilaha illallah, mereka Muslim tapi bukan mukmin. Mereka akan mati dalam Islam tapi mereka mati tanpa iman, tiada iman. Mereka mati dalam kufur. Nabi Adam menangis, berdoa. Allah mengkhabarkan, wahai Nabi Adam, semua anak-anak cucumu daripada kamu, wahai Nabi Adam, sehingga Nabi SAW akan ku sampaikan, wa ma arsalnaka min qablika, ilmu ini akan aku sampaikan. Sesiapa yang mempelajari ilmu ini akan aku golongkan bersama para nabi di akhirat nanti. Bukan di akhirat, dalam kubur.
di dunia ini aku akan kumpulkan mereka dengan pewaris Nabi. Siapa pewaris Nabi? Bukan ulama kitab, ulama aulia Allah yang kenal kalimah la ilaha illallah, yang telah mempelajari ilmu la ilaha illallah. Mereka lah guru-guru kita, lah pewaris Nabi yang hak, yang membawa kalimah la ilaha illallah. Nabi Adam menangis, ya Allah, aku inginkan kalimah ini. Aku sangat mencintai kalimahmu ya Allah, sifatmu ya Allah. Nabi Adam telah diajar, dan Nabi Adam kata, sekarang aku telah diajar semua ilmu olehmu ya Allah. Wa 'allama Adama asma'a kullaha, surah Al-Baqarah ayat 45. Wa 'allama Adama asma'a kullaha, Allah telah mengajar segala nama-nama Allah dan segala nama-nama benda-benda di dunia ini. Mufassirin kata semua benda, ya itu ada, tapi yang mustahak nama-nama Allah. Selepas diajar, ya Allah, aku telah mempelajari ilmu-Mu ya Allah, kini aku ingin melihat-Mu ya Allah. Tak boleh Adam, tidak boleh Adam, walaupun engkau adalah makhluk yang pertama aku cipta, kamu tidak akan dapat melihatku. Pada masa itu di dalam background, belakang aras terdengar suara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah, la ilaha illallah, ilaha illallah, Allah Allah Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah berfirman, wahai Adam, itu adalah suara-suara malaikat. Ratusan juta mereka berzikir la ilaha illallah. Di samping itu ada malaikat berzikir Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Ada malaikat illallah, illallah, illallah. Dalam keadaan ini Nabi Adam alaihi salam kata, Allah subhanallah, betapa seronoknya ya Allah. Malaikat-malaikat bertanya, wahai Adam, jika engkau itu urusan mereka berzikir dan berzikir ratusan jutaan ribuan tahun, Allah sahaja tahu umur-umur setiap malaikat. Allah sahaja yang tahu. Mereka berzikir, berzikir dan berzikir, tidak pernah berhenti. Kita boleh letih, mereka tidak akan letih. Subhanallah, Allah kata, lihat, ini adalah suara-suara malaikat yang bertasbih, bertahlil dan tahlil selama-lamanya, abadan abada, fil awal wal akhir, fil akhir wal lahir, wal lahir wal batin ila lahir, selama-lamanya. Tapi ingat Adam alaihi salam, jika kamu mempelajari ilmu ini, seluruh zikir-zikir malaikat ini akan kami tuliskan ke atas kamu. Allahu Akbar. Orang yang berilmu tinggi di sisi Allah, ilmu la ilaha illallah. Malaikat Jibril membaca la ilaha illallah ratusan jutaan tahun. Banyak hadis Nabi sehingga tidak boleh dikira sejak bila Jibril dicipta. Sekali dia rakaat, dua rakaat, satu rakaat di hadapan Allah 100 juta tahun. Kali kedua, dua rakaat, 200 juta tahun. Allahu Akbar. Allah kata Jibril, engkau sudah rakaat, dua rakaat, tetapi salat seorang umat Nabiku sallallahu alaihi wasallam yang mengenal aku dengan kalimah la ilaha illallah tidak boleh sedikit pun bertambah, tidak boleh dibandingkan dengan salatmu yang 200 juta tahun itu. Ya Allah,
begini mulianya ilmu la ilaha illallah. Ya, begini mulianya ilmuku, kalimatku, kalamku, sifatku tidak boleh ditanding. Subhanallah. Dan Jibril mengakui, ya Allah, saya mengakui Jibril bertahlil la ilaha illallah ratusan ribuan jutaan tahun, tak boleh sampai ke sisi Allah. Dia kata, wahai Nabi, Isra dan Mi'raj pada malam itu aku tak mampu melewati batas ini. Pergilah wahai kekasih Allah, kerana kedudukanmu lebih tinggi daripada aku. Kedudukanmu tinggi daripada aku. Kenapa ya Jibril? Sebab engkau menyimpan ilmu la ilaha illallah. Ilmu la ilaha illallah, hikmah la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah, nur la ilaha illallah, asrar la ilaha illallah. Pergi Nabi, aku tak dapat, kerana ilmu ini datang daripada aras. Kamu Nabi kena pergi ke aras, itulah tempatmu, situlah ilmu. Sudah sampai ke aras, Allah kata tidak lagi datang dekat ke sisi aku. Sebab wahai Rasulku, kekasihku, kamu menyimpan ilmuku, sifatku, datang lebih dekat. Ka'bah Kausaini au adna, dekat, lebih dekat. Ka'bah Kausaini au adna, datang lebih dekat ke sisi aku. Sebab itulah sifatku yang kamu simpan di dalam diri kamu, hati kamu. Subhanallah. Jadi ilmu Nabi Adam alaihissalam dipesan oleh Allah, wahai Adam, semua malaikat ini berzikir, aku tidak peduli. Yang aku mahu kamu berilmu dengan la ilaha illallah ini. Aku akan catatkan seluruh pahala malaikat ini ke atas kamu demi Allah. Demi Allah, demi Allah, ini benar hadis. Malaikat berdoa, wahai hamba-Mu itu yang ikhlas kerana mempelajari ilmu la ilaha illallah, ilmu kalimah-Mu, kami beribadat, mereka mempelajar, tulislah ke atas nama mereka itu ya Allah. Subhanallah. Ini kedudukan manusia yang berilmu, diberi akal untuk tanam ilmu yang agung, ilmu yang mulia. Mana ilmu yang agung? Ilmu la ilaha illallah. Ada pernah siapa ajar kita? Tanya diri sendiri. Baik di madrasah, baik di sekolah, baik di universiti, baik di institut, di college. Tanya, ada siapa pernah ajar kita ilmu yang tertinggi di alam ini? Ilmu la ilaha illallah. Tanya pada diri, adakah orang mengajar kita ilmu la ilaha illallah? Ilmu yang maha agung, ilmu yang maha mulia, ilmu yang memberi ketenangan di dalam hidup kita, ilmu yang memberi kemuliaan di dunia dan akhirat. Tidak percaya, tak beri tenang, kita ada program sini 3-4 hari. Ikut. Dengar sahaja indeks. Ini belum lagi ilmu, ini baru pengenalan. Ini baru pengenalan. Beli coklat, di luar ada tulis coklat Eclairs, Candos, Cadbury, luar. Dalam belum tahu lagi. Baru dengar Cadbury, dah rasa selera. Subhanallah. Begitu juga ilmu tatma'innah. Wajib kita akan rasa tenang, tenteram dalam hidup kita. Wallah, demi Allah, demi Allah, demi Allah. 3 majlis tuan-tuan, bapa-bapa, ibu-ibu duduk. Kalau tak rasa tenang, bagi tahu Allah, saya tak mau belajar ilmumu, saya mau belajar ilmu Islam cukup, ibadat cukup macam syaitan. Saya nak belajar ilmu fiqh, ibadat cukup, ilmumu saya tidak mau. Itulah hati kita akan berkata, ilmu ni tak perlu dibelajar. Habis. Kenapa ilmu ini tidak diajar dari bangku sekolah? Sebab ilmu ini hanya boleh diajar oleh awliya Allah, iaitu guru-guru kita. Kita insan biasa, kita hamba kepada mereka, kita adalah khadim kepada mereka, menyampaikan ilmu-ilmu mulia ini. Ilmu-ilmu guru kita yang terdiri dari makam wali-wali yang paling tinggi di dunia ini, menyebarkan kalimah Allah, menyambung talian para nabi dan rasul. Jadi Adam alaihissalam kata, ya Allah,
saya ingin ya Allah, saya ingin belajar ya Allah. Allah kata, saya tambah 100 tahun umurmu, Allah tambah. Saya ingin belajar hikmahmu, saya tambah 100 tahun lagi. Saya ingin belajar hakikatmu, saya tambah lagi 100 sehingga dia dapat 1000 tahun. Subhanallah, rahsianya. Sebab siapa yang ingin mempelajari kalimah la ilaha illallah, Allah akan tambah dan tambah umur mereka. Itulah semua wali-wali Allah di talian kita yang mengajar kalimah la ilaha illallah, umur mereka paling maksimum 180 tahun, 99 tahun. Guru kita Syekh Abdul Qadir Jailani 99 tahun, Haji Muhyiddin Chisti 98 tahun. Tolong tengok ulama-ulama fiqah 56 tahun, 53 tahun, 55 tahun. Subhanallah, tolong kaji. Imam Ghazali meninggal 58, Imam Hanafi 53, Imam Hanbali 55, Imam Syafi'i 57, Imam Maliki 50 lebih. Tapi mereka wali Allah juga, aulia Allah, ratusan tahun, puluh, 90-an, 80-an tahun. Begini mulianya kalimah la ilaha illallah. Allah akan beri kita ketenangan. Wajib, Allah kata wajib. Aku akan beri ketenangan siapa yang mempelajari ilmu ini, walaupun hanya mendengar. Tapi siapa yang berpaling dari ilmu ini, aku telah catat ke atas dahi mereka. Mereka kafir walaupun dia Islam. Allah kata, wa anil musyrikin wa anil kafirin wa man yakfur bi ayatillahi fa innallaha syari'ul hisab. Siapa yang kufur kepada ayat aku akan menghitung ke atas mereka destinasi iman mereka. Allahu Akbar. Surah Al-Imran ayat 27. Tolong rujuk. Walladzina kazzabu bi ayatillahi, sesiapa yang berpaling daripada ayat aku, kalimah la ilaha illallah, ayat Allah yang utama, ayat yang mulia, ayat yang tertinggi, ayat yang agung, ayat yang paling mendedahkan sifat Allah, kalimah Allah, ilmu Allah, la ilaha illallah. Siapa yang berpaling walaupun sedetik dalam hati mereka, Allah kata aku telah mengambil kehintungan ke atas iman mereka dan kekufuran mereka. Jadi wahai orang-orang yang datang dari Malaysia, jangan berpaling walaupun sesaat dalam hati kamu. Jangan terdetik. Jangan terdetik. Orang-orang Aceh sini banyak wali-wali Allah. Mereka mempelajari ilmu ini, mereka mengenali ilmu ini. Orang Malaysia kufur dengan ilmu ini, mereka menolak ilmu ini. Subhanallah. Tunggu masa akan datang, negara yang menolak la ilaha illallah akan hancur, akan habis. Allah akan hancurkan seperti mana Allah hancurkan negara-negara yang lain di seluruh dunia. Allahu Akbar. Kita belum lagi sampai ke 13 negeri di Malaysia. Baru berapa? Dah berapa tahun kita belajar ilmu ini? 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Dr. Khadijah Yazid, keluarga baru sebulan pun tak sampai. Kita dah sampai Aceh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Semangat. Allah membuka hati mereka. Jadi Nabi Adam alaihissalam kata, ya Allah, aku ingin sangat kepada ilmu ini. Selepas dah belajar 1000 tahun, kata, ya Allah, aku ingin melihatmu ya Allah. Allah kata, tidak boleh. Engkau kena belajar kalimah syahadah, kalimah menyaksi. Ini bukan kalimah mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah seperti burung. Tidak. Menyaksi dalam setiap perkataan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Penyaksi. Kita kena saksi. Apa akan jadi kalau saya tak saksi? Kalau awak tidak saksi, kalau kita tidak saksi, kalau bapa-bapa, ibu-ibu tidak menyaksi dengan ilmu la ilaha illallah, pandangan kita adalah pandangan orang kafir.
pandangan orang-orang musyrik, pandangan orang munafik. Jadi kita kena saksi. Orang yang dah belajar ilmu ni, ingatkan diri, kalau saya tidak memandang kalimah syahadah ini, saya punya pandangan orang kafir, pandangan orang musyrik, munafik. Ingatkan diri setiap waktu. Dah belajar ilmu ni, berapa kali kita ingatkan diri kita? Tak ada. Mungkin ada seorang dua orang je sentiasa mengingatkan diri mereka, jangan syahadah dengan pandangan orang kafir. Orang kafir melihat air, orang muslim pun melihat kepada air. Orang mukmin tidak. Mereka tidak melihat kepada air. Orang mukmin tidak melihat makanan seperti orang kafir. Orang mukmin tidak melihat minuman seperti orang kafir. Mereka memandang dengan ilmu syahadah. Syahadah, ilmu yang paling senang di dunia ini, ilmu syahadah. Tapi kenapa yang dah belajar 3 tahun ni masih tak terbuka hati, tak terbuka mata syahadah? Sebab hati masih tertutup. Mata ni terbuka, mata hati tertutup. Allah berfirman, innaha la ta'mal absar, sesungguhnya mata mereka tu tidak buta, fa innaha ta'mal qulubul lati fi sudur, hati tu dalam tu buta. Buta. Dan siapa yang buta mata di dunia, di padang mahsyar 50,000 tahun, tolong naik atas surau. 50,000 tahun aku butakan mata mereka. Aku butakan mata mereka. Oman a'ma, oman, sesiapa yang buta di dunia ini, wa fil akhirati a'ma wa adallu sabil, di akhirat nanti kami akan butahkan mata mereka. Allahu Akbar. Ini siksa yang besar. Buta mata 50,000 tahun, mencari-cari jalan nak jumpa Nabi, tak boleh. Nak tengok pintu syurga, tak boleh. Jadi belajarlah ilmu la ilaha illallah, lautan daripada ilmu. Belajarlah hikmah la ilaha illallah. Belajarlah walaupun sebulan sekali, 3 bulan sekali, 6 bulan sekali. Belajarlah, belajarlah. Ini hanya jemputan, penerangan. Ilmunya dalam. Dan kebaikannya, manfaatnya bila kita belajar ilmu ni, hati kita rasa tenang, bahagia dunia akhirat. You akan berjaya, sebab Allah tidak mau orang yang belajar ilmu ni, yang meletak ilmu ni dalam hati mereka, gagal di dunia dan akhirat. Tidak. Wali'izzatu lillahi wal mu'minin wali rasuli wal mu'minin. Kekayaan, kemuliaan, kejayaan hanya untuk Allah, untuk Rasulullah dan orang-orang mukmin, bukan untuk orang muslim. Di dunia ni penuh orang Islam, tak ada orang iman. Sedikit sahaja, kata Allah. Sedikit sangat orang beriman, firman Allah dalam Quran surah Yusuf, bal aqzarahum la yu'minun. Jadi bila kita belajar ilmu ni, kita letak ilmu ni dalam diri kita, kita akan rasa bahagia, tenang. Kita akan rasa berjaya di hidup ini. Allah akan jayakan kita. Demi Allah, demi Allah, demi Allah. Ini janji, sumpah janji Allah. Dia akan menjaga orang yang meletak ilmunya di dalam diri mereka. Dan ilmu yang paling senang, paling mudah dibelajar adalah ilmu la ilaha illallah. Dan apabila kita belajar ilmu ini, Allah menghidupkan nafas kita. Allah yang menghidupkan, bukan kita nak buat sendiri, nak hidupkan nafas. Tidak boleh. Oh, nak buat latihan zikir nafas, tidak boleh. Tengok YouTube nak buat, tak boleh. Baca buku nak buat latihan, tak boleh. Allah kunci zikir nafas, letak dekat Allah. Letak dekat Allah. Allah yang membukakannya melalui talian-talian para salasila wali-wali Allah daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam hingga sekarang. Jadi jika ada sesiapa yang berminat nakkan zikir nafas, alhamdulillah kita akan beri. Dr. Khadijah kata dalam rombongannya ramai nak ambil zikir nafas, boleh ke?
Kalau tengok biasa 3-4 bulan tak dengar dulu taklimat zikir nafas ni, kita tak bagi. Tapi Dr. Khadijah kata dorang ikut rombongan kita share. InsyaAllah itu satu perjuangan, itu satu jihad. Sanggup meninggalkan keluarga, harta, bisnes, mereka datang. Jadi wajib saya dapat perintah beri mereka, mereka berjuang. Berapa jemaah kita tak dapat datang, yang telah ikuti kita 3 tahun, 5 tahun, masih terikat dengan dunia, masih terikat dengan syaitan, iblis, ifrit, jin. Min syarril waswasil khannas. Waswas khannas saja mereka mendengar. Min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tak cukup 3 suara datang mengganggu mereka. Jangan pergi, sayang duit kamu, jangan keluarkan duit, jangan pergi Aceh, jangan duduk jihad. 3 suara mengganggu mereka. Syaitan, waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bukan 1 jin, bukan 100 jin, ribu-ribu jin ganggu. Tanya mereka. Tak cukup suara manusia. Jangan pergi, sini ada projek besar. Kepala otak dia projek, dia tak dapat pun projek apa. Saya patut ada di Abu Dhabi hujung bulan ni, full ada signing MOU. Saya pergi ke Pakistan. Balik daripada Aceh ni, saya balik tak sempat 1 hari 29 flight pergi mana? Mana? Sabah. Allahu Akbar. Kita pun ada waswasil khannas min syarril waswasil allazi yuwaswisu fi minal jinnati wa ada. Semua ada. Allah periksa kita. Aku telah memberi kamu jalan, ihdinas siratal mustaqim. Kamu tidak akan dapat tutup suara-suara yang jahat di dalam diri kamu, kecuali dengan suara yang paling agung. Suara yang agung adalah suara la ilaha illallah. Kalimah Allah, kalimah kalam Allah, kalimah Allah, suara yang agung, sanggup mampu dapat menutupkan suara dalam diri kita. Tak percaya, belajar la ilaha illallah, kemudian solat. Lihat solat kita tenang, tenteram, khusyuk. Alhamdulillah, cukup. Kalau kita ingin beriman, ikutlah perintah Allah untuk mempelajari ilmu ini. Apabila kita mempelajari ilmu ini, kita akan rasa tenang, bahagia. Kalau tak percaya, tanya ni 40 lebih orang yang datang dari Malaysia ni, tanya orang, kamu tenang ke? Kalau tak tenang, mereka tak datang. Bukan nak projek dekat Aceh. Aceh bukan ada projek pun, you kena lapor dekat Aceh. Kena keluar duit. Sini bukan ada tempat hiburan pun, sini tempat wali-wali Allah. Cuba hibur, lagi satu tsunami akan datang. Allahu Akbar. Saya diberitahu oleh Pak driver tadi, lupa nama dia. Dia kata subhanallah, ini makam syahid. 47,000 orang mayat ditanam di sini. Allahu Akbar. Itu syahid. 47,000 orang ditanam di tempat yang sama pakai bulldozer. Lepas 2, bukan seminggu 2 minggu, lepas 2 bulan baru mayat-mayat ini ditanam. Tak bau busuk, tak ada. Syahid. Subhanallah. Mereka syahid, kita wajib lawat kuburan mereka. Kita wajib Fatihah. Kita wajib pergi ke kuburan syuhada. Sebenarnya apa yang berlaku di Aceh ni adalah rahmat. Allah memberi free tiket ke syurga kepada orang yang mati syahid. Dan Allah membawa rahmat. Wajah Aceh bertukar. Airport baru, dia kata dulu airport tu kecil je macam ni, sekarang ni dah besar. Subhanallah. Jadi kalau kita belajar kalimah la ilaha illallah, kita akan bahagia di dunia dan akhirat. Demi Allah, demi Allah, demi Allah. Kalau kita belajar, dengar ilmu ni, kita rasa tenang, kita rasa tenteram dan bahagia. Amin. Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Aziza dan bapa-bapa yang saya muliakan. Saya tidak kenal lagi nama. Semoga Allah menjadikan mereka sebagai wasilah
untuk menyampaikan ilmu la ilaha illallah ke seluruh Aceh ini. Biar kita bermula dekat universiti. Kita bukan orang-orang yang bertapuk di pondok dan berbisik-bisik ilmu ini. Ini ilmu yang wajib disampaikan di atas mimbar masjid universiti, kerana ini ilmu yang hak, ilmu yang benar, ilmu Allah. Wa tawasau bil haq. Kewajiban ke atas kita untuk menyampaikan ilmu ini ke seluruh dunia. Seluruh dunia. Jadi pada bapa-bapa yang hadir, kita amat menghargai mereka, kehadiran mereka, dan ibu-ibu. Dan kita wajib ke atas kita menyampaikan ilmu la ilaha illallah ni. Mungkin ini kali pertama, tapi tidak akan habis dekat sini. Kita akan lawat jika tuan-tuan bapa-bapa berminat. Tidak berminat tidak apa, kita banyak lagi tempat. Sumatera, Jakarta, Bandung, banyak jemput-jemput kita, banyak program. Kalau ada minat, insya-Allah kita akan datang. Lagi besar delegasi kita akan datang untuk menyampaikan iman. Sebab seorang Allah bagi makam darjat iman akan sampai. Dan kalau 100,000 orang dapat cahaya iman, akan bertambah kepada mereka yang dapat sampaikan iman. Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada saudari dan kakak yang saya sayang dan muliakan, Dr. Khadijah. Harap semua kita contohi seperti mana Dr. Khadijah buat ini. Amin ya rabbal alamin. Ini adalah usaha para nabi dan rasul menyampaikan la ilaha illallah kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak, bermulalah kehancuran diri kita di dunia dan akhirat. Sebab la ilaha illallah kalam Allah. La ilaha illallah kalimah Allah. La ilaha illallah kalimah akhir. La ilaha illallah kalimah miftahul jannah. La ilaha illallah kalimah babul jannah. Kalimah la ilaha illallah kalimah ridha Allah. Saya akhirkan dengan ini. Saya mohon maaf kepada bapa-bapa dan ibu jika bahasa Malaysia saya ni kasar atau tidak selembut seperti mana lembutnya orang-orang Indonesia, lembut dengan bahasa mereka, tutur kata mereka. Kita tidak, di Malaysia ni kita orang agresif ya. Jadi maafkan. Semoga Allah maafkan saya dan berkati tuan-tuan, bapa-bapa, ibu-ibu yang hadir pada malam ini. Dan jemputlah kami ke universiti. Kalau tuan-tuan nak, bapa-bapa nak tahu bahawa ilmu ini tidak diajar di universiti, jemput, tengok bagaimana mereka akan menghormati ilmu ini. Profesor, doktor, doktorandes akan menghormati ilmu ini setinggi-tinggi hormat. Kami baru balik dari Pakistan, ya Allah, mereka sanggup mati untuk ilmu ini. Kerana dari kecil mereka sudah ditanam objektif Pakistan, kalimah la ilaha illallah. Kami boleh tunjuk video-video. Pergi ke Facebook kami, YouTube kami, type saja nama saya, banyak YouTube. Nama ni, type nama ni, banyak YouTube. Kalau kita tak dapat sampaikan dekat sini pun, dengar, lihat. Subhanallah, inilah ilmu yang tertinggi, ilmu yang dikasihi oleh Allah, ilmu yang ditanam ke hati orang yang menginginkan Allah, yang menginginkan kejayaan dan ketenangan dalam hidup. Inilah ilmu la ilaha illallah. Dan satu permintaan dari saya mewakili Pertubuhan Rahmatan lil Alamin yang ada ahli sebanyak 50,000 hingga 120,000 di seluruh dunia, tetapi guru saya ada puluhan juta murid seluruh dunia di 40 buah negara. Guru mursyid yang mulia saya daripada cucundah baginda sallallahu alaihi wasallam, seorang wali yang agung, martabatnya tinggi, 87 tahun. Jadi semoga Allah memberkati kita semua. Inilah ilmu yang membawa kejayaan di dunia dan akhirat. Tiada lagi ilmu yang lebih tinggi daripada ilmu la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain wa kullu awliya'i fil Aceh
Muhibbuddin Wali Allah Qaddasallahu Sirrahul Aziz, Syekh Al-Fansuri Qaddasallahu Sirrahul Aziz, Syekh Abdul Rauf Al-Singkili rahmatullahi alaihi. Semoga Allah mencucuri rahmat darjat makam ke atas mereka dan menyampaikan nur-nur daripada mereka kepada kami semua. Amin ya rabbal alamin. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. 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 As-subuh ba'da min tala'atihi wal-laylu daja min wafaratihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Jibrilu atah lailatu isra war-rabbu da'ahu li hadratihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa Muhammaduna huwa sayyiduna fal izzu lana li jabatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa sayyiduna huwa habibuna huwa awwaluna li rasulihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa sayyiduna huwa habibuna huwa munjina binajahatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa habibuna huwa sayyiduna huwa hadina binubuwatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa habibuna huwa sayyiduna huwa hadina bihidayatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Jibrilu ata lailata asra wa rabbu da'a lil hadratihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa sayyiduna huwa habibuna huwa hadina bikaramatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa syahiduna huwa rasulina huwa nabiyuna bishahadatihi. Allah Allah masya Allah la quwwata illa billah. Huwa awwalina
هو آخرنا هو شافعنا بشفاعته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله هو حبيبنا هو منجينا هو هادينا برسالته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله هو أكرمنا هو شاهدنا هو منجينا بنبوته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله هو حبيبنا هو مختارنا هو أولنا بنوره الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله هو سيدنا هو حبيبنا هو منجينا بقيامته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله هو هادينا هو سيدنا هو منجينا بنبوته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله الحمد لله في الأول الحمد لله في الآخر الحمد لله من الباطن الحمد لله إلى الظاهر الحمد لله على كل وقت الحمد لله على كل مجلس الحمد لله على كل رضاء يا الله اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا الله ya Rabbal Alamin, bukakanlah hati kami kepada ilmu la ilaha illallah. Ya Allah, lapangkanlah dada kami, hidup kami, dunia kami dan akhirat kami dengan ilmu-Mu, ilmu yang tertinggi, ilmu yang mulia, ilmu kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, dengan kalimah-Mu kami hidup, ya Allah. Dengan ilmunya kami hidup, dengan ilmunya kami bersyahadah, dengan ilmu ni kami berzikir mengingat-Mu, dengan ilmu ni kami menyebut dengan lidah kami, ya Allah. Dan hati kami hidup dengan ilmu la ilaha illallah. Kami hidup, kami mati, kami bersyahadah sehingga akhir nafas kami dengan kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, matikanlah kami dengan akhir nafas kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, bangkitkanlah kami dari kubur dengan bersyahadah dengan kalimah la ilaha illallah. Apabila kami dikumpulkan di padang mahsyar selama 50,000 tahun dalam keadaan umat Islam berbogel, dalam menjerit-jerit, keperitan, kepahitan, jadikanlah kami orang mukmin yang menerima kalimah-Mu, mencintai kalimah-Mu, yang diliputi dengan nur-nur kalimah-Mu, ya Allah, dengan kalimah la ilaha illallah. Masukkanlah kami dalam golongan kalimah la ilaha illallah di dunia ini, di kubur dan di akhirat, yang telah dijamin oleh-Mu dan Nabi mulia-Mu dalam Quran dan hadis. Mereka lah orang mulia di dunia dan akhirat. Dan kami meminta, ya Allah, golongkanlah kami bersama orang berilmu kalimah la ilaha illallah. Apabila kami menyaksikan-Mu, wajah suci-Mu, wajah suci Nabi-Mu di hadapan mahsyar 50,000 tahun, hidupkanlah hati kami, lidah kami, akal kami, syahadah kami dengan la ilaha illallah, la ilaha
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله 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 إلا الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله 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 إلا الله إلا الله إلا الله الله مالك إلا الله الله رازق إلا الله الله حكيم إلا الله الله مالك إلا الله الله رازق إلا الله الله حكيم إلا الله الله أول إلا الله الله غفار إلا الله الله غفور إلا الله الله حكيم إلا الله الله حكيم إلا الله الله ولي إلا الله الله غفار إلا الله الله حي إلا الله الله حي إلا الله الله مالك إلا الله الله حي إلا الله الله مالك إلا الله الله مالك إلا الله الله حي إلا الله الله مالك إلا الله إلا الله إلا الله الله حي إلا الله الله حق إلا الله الله حق إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Malik illallah, Allah Hakim illallah, Allah Malik illallah, Allah Hakim illallah, Allah Razik illallah, Allah Qayyum illallah, Allah Malik illallah, Allah Hayy illallah, Allah Malik illallah, Allah Qayyum illallah, Allah Malik illallah, Allah Malik illallah, Allah Hayy illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadun Habibullah, la ilaha illallah, Muhammadun Nurullah, la ilaha illallah, Muhammadun Rahmatullah, la ilaha illallah, Muhammadun Hadiya Allah, Muhammadun Hadiya Allah, Muhammadun Nurullah. Muhammadun Habibullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Abdul Qadir Wali Allah, Syekh Muinuddin Habibullah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Wali Allah, Syekh Mansuri Wabiballah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Wali Allah, Syekh Muhyiddin Arif Billah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Wali Allah, Syekh Al-Fansuri Arif Billah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Wali Allah, Syekh Ahmad Arif Billah, la ilaha illallah, Muhammadur
Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Al-Singkili arif lillah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Ismail arif billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Abdul Rauf arif billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Nazim Habibullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Habib Nur Habibullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, wali Songo arif billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir wali Allah, Syekh Ahmad arif billah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ampunkanlah kami semua ya Allah. Muliakanlah kami di dunia dan akhirat ya Allah. Kasihanilah kami di dunia dan di akhirat ya Allah. Jauhkanlah kami dari azab dunia, kubur dan akhirat ya Allah. Ya Allah, kami memerlukan bantuan-Mu di dunia, di kubur dan di akhirat ya Allah. Jika tidak, kami akan menjadi orang-orang yang rugi ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba yang sentiasa bersyukur kepada-Mu ya Allah. Hamba-hamba yang sentiasa mengenali jasa baik-Mu ya Allah. Hamba-hamba yang sentiasa mengingati-Mu, mensyukuri-Mu, mengasihi-Mu dan mencintai-Mu ya Allah. Ya Allah, hidup di dunia ini amat singkat ya Allah. Umur dan nafas kami sendiri kami tidak mengetahui ya Allah. Kami lalai ya Allah, kami alpa ya Allah, kami selalu lupa ya Allah. Ingatkanlah kami ke jalan yang benar ya Allah. Dengan berkat doa Nabi mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Allahumma ummati Muhammadin, Allahumma arham ummati Muhammad, Allahumma farrij ummati Muhammad. Ya Allah, bangkitkanlah tanah Aceh ini ya Allah, bandar yang mulia dan suci yang diduduki oleh wali-wali Allah ya Allah, kembali kepada kegemilangan iman dan kalimah la ilaha illallah. Kembalikanlah kemurnian kesucian Islam dan iman di negara, di negeri ini ya Allah, di wilayah ini ya Allah. Turunkanlah rahmat, berkat, kasih sayang-Mu ke dalam wilayah ini ya Allah. Jadikanlah semua yang berhimpun pada malam ini orang-orang yang sentiasa akan berzikir kepada-Mu ya Allah, mengingat kepada-Mu ya Allah, bersyukur kepada-Mu ya Allah, mengagungkan kalimah-Mu ya Allah, memuliakan kalimah-Mu ya Allah, sehingga ke akhir ayat kami ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina azabannar.
وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم الأنبياء. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله. السلام عليكم. السلام عليكم يا ورحمة الله وبركاته. أبدا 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 ألف ألف